asenzanga kakuhle bazalwane kodwa ngenxa kaKristu salanda emahlazweni khona abantu bengeza sidibanisa nabo bawuhlila kanti bazasifaka emahlazweni khona abantu besingeza sidibanisa nabo sibabona njengabangani kanti bazasibizela entweni zabo namhlanje studio emadakeni esikasazi noma sikaphuma kanjani sinayo imali yokuzikhasa sikhonzela imali kodwa sihluthwa lihlazo ndiyebene wari xa ngibona umntana kaThixo bathi sekefikile endlini kaThixo umbone uba uyadlala lo hey yezibhlungu impilo eziphila uyabona njengoba sishumayela nje sikhathi ihlazo 24/7 awo ningahlazeki icebo lakho ngempilo yakho sebehlazile abaninzi lingahlazeki icebo lakho ngeyami impilo dincede Thixo domeleze dikwazi ukuma dimele inyaniso kwelizwe lingenanyani lingahlazeki icebo lakho khumbula kahle mina ngo2000 ndiyekasindiswa ngihlala le kwalanga nenye indoda sasuka nayo ngapha eManfrey isindisiwe yayithi nxa izawuphuma sine papa shop uyayazi maxaba lo papa shop qho iya kwi-pray enkonzweni yayithi nxa izawuphuma qala itsali entyayo xa igqiba kutala entyayo iseli idampi yayo emveni koku isivalelisa ihambe ibheke enkonzweni nawo kufika umzalwane wakhe ngenye imini ndiyazibuzela nje mina ke-honest bayimani kanti le nsindisiyo nihamba njani ndizibuzela nyani hayi ukuba ndifuna ukuhlaza le ndoda uyaselwa nakuleyeni insindiso uyatshaywa nakuleyeni insindiso uthi lo mfana njani ndidawani ubani kwasela apha ndibabheke enkonzweni uthi hayi bo izinto enciba soze sivele kanti vele zibekwe ba lithi iBhayibhile alikho ilitye elihleli phezu kwelinye elingayudilisela phansi haleluya lembethwe lihlazo bawo icebo lakho lingabe sahlazeka sebehlazile abaninzi 2025 hamba nami Nkosi hamba nami Nkosi hamba nami Nkosi sinayo imali kodwa sembethwe lihlazo abantu banesibindi ke kulo mihla umuntu uyakwazi ame ngesibindi athi siyapha nengangalala ikataphila bamshayela izandla abantu bamncome kodwa beyazi bandembethwe lihlazo mina beke ndayo nje konye umntakwethu apha ethi wamcela umakoti wakhe wayecela ndimlobolela ndabe ndangakwazi ukuya uthenga ipha ndaya ngepha wahamba umnxibisa endlini menza konke so ndiyepha kwakhe ngapha eMitchells Plain gcwele ke phana xa ndifika njengoba ndishumayela ke pha uYouTube abantu sebeyandaza mbazi kwafika enye intombazana yathi hayibo mashiya ulapha ndithi usisi ngapha nkombeni wangibamba lena lo bathi hayi kaloku lento ezihamba nayo le ifuneka siyilondoloze inkomo thi kuyandazi lo uyandazi kahle wazi lento endihamba nayo hayi njalo mntakwethu wala ashuwaza shumayela mna futhi pawela thela ashumayela ndagqiba waphutha ukudla kwadliwa kanti njengoba sisitya apha endlini le ndoda ndize kwayilawula amadoda apha phandle kuyasela xa ndiphumayo ha sokuyintselo apha phandle Thixo ngakhalwa ngakudlidla uya ngasegate kanti uyandibona lo tsotsi walapha
hayi bhuti so yahamba ngo ndidenta usenze ndilate uma kudala ndiyambile uthi hayi before uhambe masiqale ke sithathe ifoto cause bani cause osifota ndidabeka le bhiya lo uyiphetheyo pha ecaleni man beka ibhiya phaya awunofota la umphethe ibhiya man please yo uyayihleka uthi hayi bhuti ndiyayiqonda ayibeke phana sibe sesifotana sigadi hlazo lesimbonile shumela ngakade ebephethe itoti thixo ebengase kanguyibhande kangusele nomsela nje ubume nje nomuntu ophethe itoti haleluya lo yena bendazi fana ithi lento esihamba nayo ifuna ukulondolozo ndathi kwende yangasegate wabese ke bizwa phezulu engajive kanje ethe akho kwanti ilondoloziweyo apha kumzenzisi lo akanandaba nahlazo kodwa umntwana kathi kunento ethi dingangeni mahlazweni badlalile abantu phambi kwami kwensindiso badlalile abantu kodwa kwexesha lethu sanifuna ukuvela isalvation eyiyo dingangeni mahlazweni haleluya yazazi intombi ziyakwazi ukuthi zisindisiwe zenza konke kanti yezi ivuka emjolweni kodwa mina ndifuna ukubela inyaniso ndimele abafana baziwe nje bana abafana basekuseni haleluya nangu bomza nje ndihlekeze ndiphakulala liyam manje ndimcinga lenoba uthwana angisikelela abatata akho nto inzima bamayongo njengalento kwelukisa amakhwenkwe awamadoda amaninzi phupha afamba kwelukiwe hayi abantwana bam bazawuthini ngoku bazawukhethwa kule lali bazawuthiwani hayi mafane ndenze nje kodwa khona amadoda amele inyaniso ade ngikwazi nje ukubuda kwabanye odagona haleluya baninzi ngoku njengoba ngoJanuwari bebesa abantwana emaxhweleni beyophazwa beyothiba ngezipupiti ngoku bathwela amahlazo thatha abantwana baba semaxhweleni ukuthi hayi yokweluka thatha abantwana bayohlinzela ibhokhwe thatha abantwana bayokwenziswa yonke lemikhuba kodwa kumele inyaniso ayimeli nje ngawulapha uyimela phakathi kwabantu uthi mna ndikhathi hlazo wona mina bayangiphejela mina bathi Nkosi yakubona nawo amakhwenkwe amabili nami sewanifreya sake sibone zawathini amakhwenkwe senizatha abantwana zela amakhwenkwe amathi mabili ngamabhlamanza wehlana wama anayo newari abantu bahoqisa izinto ezincinci kuthiwa uzabelukisa njani abantwana uzabathini abantu athi yeyi nyani sayithini lento sembethwe lihlazo abantu makababe nenyani nje bayimele inyaniso ndifuna ukuphuma ehlazweni ndembethwe lihlazo vumeleyo zasondela ku ndivumela inhlaka zazonifundisa imikhuba funda mama le verse number 51 sihlazekile kuba sive ingcikivo ihlazo ligubungele ubuso bethu kaloku inhlanga zingene ezindaweni ezingcwele zingekho inhlanga zingene endaweni engcwele abantu balithenga ngemali ivangeli ku yabona kunale uphendukile uphenduka ngogqibile so ubizwa ngenceku masondeze inceku kaThixo inceku utsotsi lo owembethwe lihlazo vele nenyani nje mzalwane uthi ndethula ihlazo Nkosi ndethula ihlazo
kanti kwanesibindi abantu uzuzibuza umuzi bayimani usurvive njani umuntu manxa esenza into enje aphinda ame endaweni engcwele azomathi ashumayele ayenze yonke usurvive nje ulala njani ekuthamba umuntu omkhulu kangaka uThixo uthi uzayethetha show me your friends zawuthini mina I'll show you your future. nawuthini mancane I'll show you your future. yisho mina they'll tell what I'll tell you your future. Bonise nje abantu ohamba nami, bonisa abantu ohamba nami. Abantu osidibanisa nabo. Akukhwelele ikamva lakho. Disenzele nje abantu osidibanisa nabo nje kulomhlaba. Sakuhlelela ungekathethi uba wena uzophelela lapho wena. Nje abantu osidibanise nabo. Hayi uhamba nomonakali, Thixo. Bewathi Thixo. Uzayibeka apha kodwa kodwa ungaya ezulu kodwa wena uzayibeka apha awufike enye intombazana aba ivutha bhe yakuzalala izethu ize noba unyaka mbi isuka le Gauteng yasemandileni ba unyaka mbi wazana nomntaka no brother wale ntombazana le ntombazana ifika behlala beBaladon le ntombazana yafonela ubhuti wayo ba ndifuna uyokhonza uthi la mfana ukhona utata unyaka mbi sisi uyakhonza fonela unyaka wami wathi nesayilanga le ntombazana beBaladon yafika ivuthiti bhe sabathatha iSunday bomzayo yafonela ubhuti wayo akhanikhangelele enye icawe please cela unikhangelele enye icawe yini mntakwethu hayi ndahlula leya icawe ifuna ukwahlukanisa umuntu nesono xa bheke ezulwini wayithetha inyanda futhi ndathi ndiyabonga mntana ungaxoki ngoba sishwayeza umuntu uthina ufuna ubheke ezulwini ozawukhoza uThixo hayi enye into yarizana la mntana wayithetha inyanda wathi hayi bhuti angifuna uxoka uba umuntu ofuna ukhonza nje ahlukane nezono enze yonke ngahamba ukhonza kulamkhukhu ndiyahlulekile mna ndikhangelele enye icawe bazana xoke epulpit babuya nalo report unyaka mesithi hayi wehlulekile mna wesike ndiqhiba ukuthetha naye lo mntana baye mntana ngokwazi ucofa ikeyboard uthi hayi ndiyayibetha tata uba ndazi ubrother unyaka wazi ubrother wakho ayibetha ikeyboard uthi hayi ndiyaqabela tata kwikeyboard andidlali yaqomba yo azathi asifundisele nabantu akanti uyaresigna ngalabi thambethwe lihlazo wayengavu bazalwane ufuna abantu azawohlukana lihlazo Moses baza amatshabatsha hayi Nkosi yami uMoses usuke entabeni ubulala amacwecwe ngenxa yabantu ofike sebenqula ithombe uthi uThixo nxa kethethayo Moses baza amanye amatsha kodwa andizubhala umyalezo omdala ndizawubhala the same message bendibhalile kulamadala andizutshintsha nto ngenxa yabantu bayayireject inyaniso ndizawubhala the same message Basamatsha Moses ndizawubhala the same message obhekisa abantu ezulwini haleluya sinayo imali yozondla kodwa sembethe ehlazo kunabantu esibavumeleyo basondele ecakwethu kanti bazosidilita sabavumela basondela kanti bazosisusa ecebeni lenkosi haleluya uyazi nje nambuthathi ba nami ndisindisiwe yazi ba nami ndiyamkele haleluya ilapha elimhlophe ayingcolisane ilapha elimhlophe Yamalaphi amhlophe mabini xa ingodibana uthi bazawuthini akangcolisa sonke sisindisiwe siye ezulwini wena le yakho insindisi njani kuthi ilapha elimdaka tu ilaphi nje efuna ukulahlwa sambethe lihlazo sithanda zenziyathena zabangcwele khona into esizivumeleyo zasondela kanti zizawusisusa ecebeni lenkosi show me your friends
I'll tell you your future. Phaya kontsoni nje sesiyathandaza. Ufike umyusisi. Sikhonza pha. Yebo sisafike evutha nini. Uthi utata owayekhona pha uthi hey ingozi ke lo mntana ndiyamazi. Wabhubha ixhego laseFishini likhala ngomntana. Kwibandla nebandla kafike kulo lo mntana ubhijisa yonke iyuphu. Hallelujah. Basarane sesifuna abantu abathi ndambe ethwele isazi. Ndincede Nkosi ku-2025. Ndisindise ukusindiswa. Ndisindiswe nyani, insindiso yafundwa lapha kuyo. Amahlazo endidlule kuwo ezinye izinto anakwazi nokuzithetha ngoba ndinenhlobo ngazo ngenxa yezinto endike ndatshona kuzo. Uthi udekede shumayela lapha ezinye izinto xa kuthiwa ngqinana ningqini ngazo ngoba ninenhlobo. Siyathandaza abangcwele sisaqhubeka lo mthandazo amahlazo yo liyamkha neconfidence emphini. Siyathandaza bazalwane. Imali sinayo siyakwazi ukuzixhasa kodwa sembethwe ihlazo. Abantu abalala ebusuku umuntu uyacinga uba Thixo kwakutheni ize ndenzekeleni into manje, kwakutheni kuze kwenzekeleni into. Umsathana wenza umsebenzi wakhe kade ufuna ukubulala. Kwakutheni ngobani ndandibaqabise ngantoni wena. Hallelujah. Mina ngibalisa benkonzo yini ndithi ngo-98 siza koluka. Phawuthi ke nxa saboluka sihamba siyigroup enkulu siye phezulu kwentaba. Yonke amadoda amakhulu ndandihamba nawo aseke itshaya intsangu nandimndodwa umntaka mama wayengayitshaya intsangu nandiyoyika intsangu qoma Thixo. Hayi ke lo mini safika satrainana pha kuthiwa kufuneka uyitsale kanje. Ukuze ukwazi uba iphume ngempumlo ithi bayakutrain abantu nxa beza kufaka entweni bayakutrain ethi make sure bakuncekelele hayi bakuncekelele thobo kwafumana nje sasimaka into ezisimaka sokuqala into ezinjalo bafumana nje zakuzayiva ndathi ndiyazama ndayidabila ntsarha ndathi kwanyamezele ntoni abantu baningene hayi ngamandla bayazama joyina ngento ezinkulu bakusherishela ihlazo. Sadlula entsangweni saya eBrantini kwakuthiwa amarula ingathi lobisi xa beyigalela kuthiwa yabona leli sweet le sidli amarula thina bayibongele kaNkoma Thixo. Xa sibuyayo phezu kwale ntaba umuntu ufuneka phethe isikhumba esingaka uthi la uwembethe isikhumba senkomo. Xa ndidlele amarula zakwehla njani kule ntaba? Abantu bayakujoyinisa entweni, bayakujoyinisa bathi make sure. Hallelujah. Bangaxeleli ipain abahamba badlula kuyo. Abanye bakhayise nje ngabantu nathi awukabi namntana na 24 umdala kangaka na 25 26 uhabi namntana. Abaxelela uba lo mntana ukakhala afuna unxiba andikwazi nokumondla andinayo nix. Abaxelela uba kunzima sembethwe lihlazo bafuna ukujoyinisa wena. Hallelujah. Hallelujah. Kebela ukushumayela abantu. Imali sinayo.
Funda le verse okugqibela ke mama sithandazane. 50. Nina nisindileyo ekreleni yimkani ningaphozisi maseko. Mkhumbuleni undikhoyo ezweni elikude. Ihlale isezingcingeni zenu iJerusalem. Nina ke nisindileyo ekreleni. Mkhumbuleni uYehova. Kukho amahlazo besingene kuwo. Khona abantu abazawunyulwa zezinto ubudlule kuzo. Ezinto udlule kuzo. Wamnyula uThixo kuzo. Uzothi xa waveza lamanxeba uthi ndadlula apha batho bakwazi ukuphakama. Kunezikazi esihamba nazo. Khona abantu ezabelapha xa sibavezele iziduma. WayebuSathane ugqibile ngamkodwa waniphakamisa uThixo. WayebuSathane ugqibile ngempilo yami kodwa uThixo waniphakamisa. Bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Siyathandaza sigoduke bazalwane ngiqhubela ukushumayela. Hallelujah. Ela siphakamise nezinyawo. Thixo onenxeba